Ako ni akanyamuneza karanga abagumyabanga bo muri komine Taba mu nkuka ya misa, aho abagumyabanga bo muri iyo komine ku wa 8 Nzero umwaka w'2022 bari baramutse bipfurizanya umwaka mushasha w'2022. Ibirori vyo kuri uwo munsi, nk'uko umugambwe CNDD-FDD washize Imana imbere, vyatanguriye ku nkuka ya misa. Patiri Fabrice Hakizimana yahereje iyo nkuka ya misa yasavye abagumyabanga gushira imbere urukundo hagati yabo, badasize inyuma abo badasangiye ivyiyumviro. None rero nico gituma mwebwe muvuze muti twayishize imbere, si kugira muce inyuma itababona mwikore ivyo mushatse, ni kugira ngo nyabona muyitegereze imaze ingene imeze, namwe murushirizeho kuba nkayo. Tugire Kristo. Iyo Imana, iyo ikintu kiri imbere yawe, ucira bamwe icirori, hanyuma ugaheza ukacigana. Uwo mwizero dufise ni ntayegayega. Mugabo rero hari ijambo agiye kubabwira, numva umenga riragoye. Ubwo umuntu yoshobora kwigana Imana? Tugire Kristo. Ubwo mwebwe abagumyabanga, abakenyerarugamba n'imbonerakure muri ngaha, ubwo mwoshobora kwigana Imana? None mwayishyize imbere gute mudashobora kuyigana? Njyewe namye niyumvira, numva umenga kiragoye, ariko ntikigoye cyane. None Yezu Kristo ntiyagize ati: "Nimube beranda nk'uko So wanyu wo mu ijuru ari mweranda"? Nkaba nzi neza ko Kristo atadusaba ibidashoboka. Ati: "Nimube abanyakigongwe nka So wanyu wo mu ijuru kuko ari umunyakigongwe." Ati: "Nimukunde n'abansi banyu, mube abanyakigongwe gushikaho mukunda n'abansi banyu, mushushe na So wanyu ari mu ijuru kuko aha imvura ababi n'abeza." Mwumva bishoboka? Ico ikiryoheye muriko murabizirikana cyane, kuko birashoboka. Nta kinanira Imana yonyene iri muri twebwe, kuko dushaka ko ituyobora. Kandi Kristo yaje ngo uwo mugeni wiwe, ico gihugu ciwe, aheze akibungabunge, acitwararike. Twese turi abana b'Imana. Mbere uwo muvukano, mwebwe abagumyabanga muri ngaha, ubabera umuvukano ku buryo mwumva n'uwo mudasangiye umugambwe ko ari umuvukanyi, kandi ko yoronka n'icyo akora mu gihugu mwe murongoye. Iga muravukana, twese turavukana. Iyo turi mu migambwe turavyibagira ko tuvukana, ujya muntu tutari kumwe mu migambwe tukamwigizayo kure. Umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Gitega, George Shimirimana, yaribukije abagumyabanga bo muri komini Taba ko umugambwe CNDD-FDD washize Imana imbere, aca abasaba ko mu miryango yabo no ku mitumba baba koko icitegererezo, maze uwo ari we wese abonereho ko bashize koko Imana imbere. Biranyeretse ko ya Mana twashira imbere, haba mu mugambwe wacu, haba mu gihugu, uko biri mu ibwirizwa shingiro, atari umugenzo, kandi tuza kuyishyira mu ngiro. Na kare Imana tutayihaye ikibanza mu byo dukora byose, nk'uko umusaseredoti yabisiguye, twaba turi ko turibesha. Imana twayisize imbere ngo tuyikurikire, kandi iri imbere yacu, irasubira ikaturaba. Ni nacyo gituma rero dukwiye kuzirikana icyo kintu cyo kuvuga ngo Imana twayihaye ikibanza cya mbere. Nuko rero iyo Mana ifate icyicaro mu mitima yacu, ifate icyicaro mu ngo zacu, ifate icyicaro muri komine yacu, mu ntara yacu, mu gihugu cyose, eka mbere ku isi yose. Nitwayiha ikibanza ibereye, nta kibuza yuko ibyo tuzoyisaba byose izobiduha, kuko n'umusaseredoti yabitubwiye, turi abana bayo. Ntacyo rero umwana asaba umuvyeyi ngo akimwime. Inyuma y'iyo nkuka ya misa, babandanirije ibikorwa ku rugendo rw'abashikanye kuri stade Espoir d'Itaba, bavuye ku isoko yo mu Gihamagara, aho Imbonerakure, abakenyerarugamba, ibiswi vy'inkona n'abahumure bagize défilé y'agakura mu kwerekana ko koko bariho kandi bazokwamaho. Umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD muri komine ya Itaba akaba yamenyesheje ko umugambwe CNDD-FDD ahagarariye muri iyo komine wifashe neza, aho mu matora aheruka komine Itaba mu ntara ya Gitega yatahukanye ikibanza ca kane ku manota 86%. Ivyo bikabaha umwizero ko baravye umubano mwiza uri muri iyo komine biturutse ku bikorwa vyiza vyo gushigikirana n'ivy'iterambere abagumyabanga barangura, badasize inyuma gushigikira abafise amikoro make, batisunze ubudasa bw'imigambwe bakomokamwo, n'ikibanza ca mbere bashobora kuzogitahukana aho bukera. Umunyabanga w'umugambwe CNDD-FDD, inyuma yo kwakira icese abagumyabanga batari bake bashasha bari banyotewe kwinjira mu mugambwe CNDD-FDD, yabasavye kubakira umara na cane cane mu guterera mu iterambere ry'igihugu, maze abasangwa abasaba kwakira abashasha mu kanyamuneza. Nta nkeka murabona ko mwari mwarose 86, ayarabuze kugira ngo turenze 90, murayabonye, yojeje kuyegeranya. Abo rero bafise abakenyezi, abandi bafise abagabo, bafise abana, bafise bavyara babo, abo bose baje bakabegeranya bakaja mu ruhongore. Birumvikana ko mu matora twimirije 90 yoyo azoba kashi mbere akaja hejuru yayo. Nukuri ndavye ibikorwa mwakoze ngaha, tukaraba ngene mwatunganije défilé, turakeje rwose indongozi z'aba bana, ibi biswi vy'inkona, turakeje indongozi zizi mbonerakure twabonye, turakeje abo bose muri ku kivi kugira ngo umugambwe CNDD-FDD hano muri komine Itaba umere neza, umere nk'uko tubishaka, maze ya nzinzi itagabanije y'imyaka yose. Tubone neza ko tuyifise kandi tuyirondera. Abagumyabanga yaboneyeho akaryo ko kubamenyesha icivugo nyamukuru intara ya Gitega mu mugambwe CNDD-FDD bihaye nk'ihangiro ry'umwaka w'2022. Ukuri ngaha muri komine Itaba nta vyinshi novuga atari ukubashikiriza icivugo twebwe mu ntara twihaye mu mugambwe CNDD FDD. Tuvuga tuti: umwe wese mu vyajejwe atera intambwe, twigwize umwimbu. Umwe wese mu vyajejwe atera intambwe, tugwize umwimbu. Icivugo c'intara muri uyu mwaka ni ikihe? Umwe wese mu vyo ajejwe atera intambwe, tugwize umwimbu. Ico civugo kirikwiye. Umwe wese mu vyajejwe, umwe wese mu vyajejwe atere intambwe, ni ukuvuga ave aho yahora yunguruze, atere intambwe, hanyuma tubone kugwiza umwimbu. Umwimbu muri vyose, haba mu bikorwa washinzwe, haba mu kugwiza abanywanyi, haba mu bikorwa vy'iterambere. Turakeneye ko uyu mwaka wa 2022 tugwize umwimbu kugira duce dushigikira ca civugo ca nyen'icyubahiro umukuru w'igihugu cacu, Generali Majoro Ndayishimiye Evariste. Wewe avuga ati: umunwa wose ugira iki? Ico kivugo rero kiracari ico kwigishwa. Umunwa wose ugira iki? Uronke ico urya. Umunwa wose ugira iki? Uronke ico urya. Umufuko nawo? Uronke amafaranga. Umunwa wose uronka iki? Ico kugira gute? Ico urya. Mwumvise, ni umunwa wose. Utamire. Ni umunwa wose, si uw'iwanje, si uwa Buramatari, si uwa musitanteri, ni umunwa wose. Na jewe ndimo. Muriko muravyumva? Kugira ngo rero umunwa wose uronke ico urya, birumvikana ko uwo ari we wese ategerezwa gukora. Ntitugomba umunwa uza kurya ibyo utakoreye. Hanyuma rero uwo munwa umaze kuronka icyo urya, birumvikana ko ca turonka umusesekara. Uwo musesekara tukawushora, tukaronka agafaranga ko kwikenura. Uyu mwaka nawo nyenicubahiro umukuru w'igihugu yawitiriye umwaka w'iki? Ivyo bintu si ngombwa ko tuza turabisubiramo, kuko mwotegerezwa kuba mwarabifashe nka nkama. Uyu mwaka nyenicubahiro yawitiriye umwaka w'iki? Uburimyi. Umwaka w'iki? Uburimyi. Abari ngaha barima bakirize turabe. CNDD-FDD ramba! Ramba! Nta muntu n'umwe abaho atarima. N'abo bigira ngo n'abanyabirato, akazi gaheze musigaye mubona ko baca bajahe? Mu ndimo bakarima. Naho woronka amafaranga, utegerezwa kuronka icyo urya. Icyo urya nacyo kivahe? Kiva muri ubwo burimyi. Ubu rero nyene icyubahiro yahaye agateka uwo mwuga wo kurima. Dutegerezwa gukura amaboko mu mpuzu tukarima. Ayo mashamba yose ari ngaha muri komine Itaba dutegerezwa yose kuyahira, tugafata isuka yose tukayarima. Abo banyeneyo batayarima bayadutize, amakoperative tuyarime, hanyuma twimbure. Turonke ivyo dufungura, turonke n'umusesekara. Nyakubahwa Musitanteri Domisiyani, aya mashamba yose nje ngaha muri komini Taba muri uyu mwaka yose tubone anyiganyigamwo isoja, anyiganyigamwo ibiharage, anyiganyigamwo umwumbati. Urumva, kiretse amashamba arimwo ibiti, kuko ibiti navyo bifise ico bitumariye, mugabo ayo mashamba arimwo ivyatsi, arimwo ishinge, bayaduhe tuyarime, amakoperative ayarime, kugira ngo uyu mwaka hagire ikintu kiboneka ko mu burimyi hari ikiyongereye. Ndabacira agace: mu bindi bihugu umuntu yitwa umurimyi ni umuntu afise agaciro kanini cyane. Abo bitwa ngo n'abatunzi muri ivyo bihugu bindi usanga ari abarimyi. Nta muntu arima arima, ba agronome baje ku kivi batwereke ingene turima neza, baturonderere umwavu, kuko ubu umwavu uraboneka, baturonderere imbuto zirobanuye, batwigishe ingene turima, batwigishe ingene duca ya mikobeko, dutereke ubwatsi kugira ngo dukingire ivyo twateye ntibitwagwe n'umwonga. Hanyuma muri uyu mwaka turagomba ko hazoba ihiganwa y'ingene amakomine yarushanije mu kurima. Komini Taba muzoba bakangahe? Sawa sawa, mubivugiye aha muraba wumvise nyakubahwa Buramatari ngo komini Taba bazoba ba mbere. Turagomba ko hazoba ihiganwa y'ingene abantu bateye intambwe muri uyu mwaka ku bijyanye n'uburimyi. Ubwa mbere hoho biroroshe, komine yaramaze kubaha akarorero. Ndashimiye cyane umunyamabanga w'umugambwe ngaha muri komine nabo bafatikanije ko bamaze gutangura kurima umurima bazoteramwo ikawa. Biyemeje 2000, uyu mwaka batera 1000. Turagomba ko hazoba ihiganwa y'amakomine ingene turiko turiteza imbere, babigisha, babayobozi nabona ngaha kurya mwagize ujya mugwi wo gutamba, muce mugira n'umugwi murondera umurima namwe murime. Nyakwawa Musande, murabandonderera aho barima abo bayobozi, nikaba ari ukugacekera ngaha gusa. Bavuye kwigisha bace baja mu murima nabo barime, hanyuma bazoce bahiganwa n'abayobozi b'ayandi makomine. Erega hada kabonye nzoza kukavuga mu yandi makomine. Ntimuzi n'amakuru, muri komini Taba baramaze kwipanga, abayobozi barayobora, bakongera bagatamba, bakongera bakarima. Urumva, muyobora, mutamba, murima, murima, mutamba, muyobora, byose birimo. Mugabo mutangure muyobore neza, hanyuma hageze umunsi mukuru muturyohere nk'uko, mugabo muzotwereke n'umurima w'akarorero. Ubu turagomba ko mu migwi yose abantu baja hamwe, abagumyabanga mukataga ako karorero, mukerekana ico muriko murakora kugira ngo dushire mu ngiro ico kivugo c'umukuru w'igihugu. Na twebwe abagize ubuserukizi bw'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Gitega twaramaze kuronka indimo natwe aho tuzorima kugira twerekane akarorero. Harya umukuru w'igihugu yavuze abahejeje, hasigara gukontorora ibyo yavuze ingene biriko biraja mu ngiro. CNDD-FDD ramba! CNDD-FDD ganza! Ganza! Aho rero ndahejeje, kandi hasigaye aho gushira mu ngiro tuzoza dusuzuma. Ariko ivyo vyose kugira ngo tubishikeko, kugira ngo tubishobore, dufashwa n'iki ga yemwe? Dufashwa n'iki? Imana twahaye ikibanza ca kangahe? Ca kabiri? Ca gatatu? Imana twayihaye ikibanza ca kangahe? Ca nyuma? C'10? Kuko tuzirikana ko ibi byose dukora, ibyo dushikako, Imana idahezagiye ntidushobora kubironka. Mu kubitiza agatima mpembero, sindabazuriye akaboze, mugabo vyarabaye aho bagandaguriye nyir'icyubahiro Perezida Ndadaye, akakurikiye ngaha muri komini Taba. Ni mukaziga yemwe, ni mukaziga yemwe. None hajya ni twebwe twavyikijije canke twahabonye iki? Twahabonye iki ga yemwe? Imana niyo yadukuye mu rujya mwonga, niyo yadukuye mu gisaka, niyo yadukijije guhunga, niyo yatumye dusubira kuba umwe. Iyo Mana rero tuyiha amashi menshi cyane rwose. Muri 2005 mu matora hatsinze umugambi uyuhe? Aha muri Itaba muri 2005 hatsinze umugambi uyuhe? CNDD FDD. Muri 2010 umugambi uyuhe? CNDD FDD. 2015 umugambi uyuhe? CNDD FDD. 2020 umugambi uyuhe? CNDD FDD. None izo ni inguvu zacu. Abandi bo ntibahagomba, abo muhiganwa bo ntibahagomba. Kugira ngo ivyo vyose tubishikeko, ninde yadufashije? Ninde yadufashije? Ubuzobahenda ngo ni Domisiyani urya agitwara umugambi, canke ngo ni Jamali, canke ngo ni jewe. Eka, Imana, iyo Mana twaye ikibanza ca mbere, niyo idufasha kugira ngo iri hanga yatujeje turiyobore neza, kuko irabona ko tubikwiye kubera icubahiro tuyiha. Iyo Mana rero twahaye ikibanza ca mbere mu mugambwe CNDD FDD, mwabonye akarorero. Umunyamabanga w'umugambwe ngaha ati ntidushobora kuza kwigira ubunani tutabanje kuja imbere y'Uhoraho. Mpera amashi umunyamabanga w'umugambwe muri komini Taba. Emwe, nahajya ubona zungagiza umutwe agaca akubita icumu ahagaze neza, ni ukubera Imana. Nayo ahandi hajya yari kurizungagiza mukaza abona izosi riragiye. Mugabe kubera Imana twayihaye ikibanza ca mbere, ivyo dukora byose Imana ibirimo. Nico gituma rero umugambwe CNDD FDD wiyumviriye uti iyo Mana yama idukorera ivyiza ntangere, iyo Mana aho yadukuye, iyo Mana aho idushikanye, iyo Mana aho itwerekeza, reka rero mu mwaka dutore iminsi itatu yo kuyishimira, kandi uwushimye agashima abariko arasaba, uwusavye nawe abariko arondeza. Ko dushimye rero tuca twongeza iyo minsi itatu yo mu kwezi kwa mbere. Umugambwe CNDD FDD washinze ko izokwama ihimbarizwa mu ntara yacu ya Gitega. Aho yaba abandi muba mwakomye amashi. None intara si 18, ariko umugambi washimye ko ayo masengesho azohora abera mu ntara ya Gitega. None rero ico ndangirije ko nanse kugiherako kugira ngo ntimucibagire, kuva itariki 20, hazoba ari kuwa kane, 21, 22 z'uku kwezi kwa mbere, turahamagariwe kugaragaza amakungu yose abimenye abibone ko umugambwe CNDD FDD twahaye Imana ikibanza ca mbere, watunganije ayo masengesho mu ntara yacu, tuyitabe, tuyashigikire, hanyuma kandi dusabe Imana iduhe inguvu n'ubushobozi bwo kubandanya kuyobora iri hanga yatujeje. Mugerageze. Mu byo mujejwe, tubanze tuzirikane kubanza kuyishyira imbere y'amaboko y'Imana. Ndabasabe, bantu bo muri komini Taba, uwufise akaduga aha lifuti abashobora kujamo, uwufise akamoto aheka umwe, ntimuheke babiri canke batatu, aheka umwe, uwufise agakinga aheka umwe, abashobora kuhadirigiza n'amaguru bahadirigize, kandi birashoboka. N'amasoko iyo hakurya mwaba mwagiye kuyarema, ntaswe rero kujya gushimira Imana. Muri iyo minsi 3 tuzobategurira neza ingene mwoza muraza. Egome n'ukuri twumva ngo muraza minsi yose, mugabo tuzobitegura ku buryo nimwaramukirwa komini Taba, uko mubona muri ndarangavye, muzobe aba mbere mu kwitaba ayo masengesho, kuko mu gutegura tuzotegurira komine yose ukwayo. Komini Taba hazoba hariho pancarte yanditseko komini Taba, umunyamabanga w'umugambwe aca agenda yifate, abo bari kumwe mu biro, abo mu mitumba, abo ku bucimbiri, abo mu nama shingiro. Ni ukuri turabasavye mube muritegura, mwipange neza, kugira ngo iyo Mana tugende tutagiye ku mugenzo, mugabo tugiye ku mutima, tuzi icyo tugiye gukora. Tuze kuyishimira ku byo yadukoreye, tuyishimire aho yadukuye, twongere tuyisabe iduhe inkomezi zo kubungabunga iyi nzinzi yaduhaye. Jewe myamye nganira n'uwo twicaranye ngaha, ni yemwe uyu mugambwe CNDD-FDD, ubu uriko aribaza ngo hari uwundi mugambwe uri kuraza kuyobora igihugu. Sinabizi uko ndabibona, mwobemerera agahemu, mwobemerera aho mwoja mu matora mugatora ahandi, inkona mwayibonye, muze murabanyirekera bajya nabo bazokumviriza uvuye gutora inkona ingene ugenda unezerewe. Iyo Mana rero, muri iyo minsi 3 tuzoza kugaragaza ubwo bukengurutsi. Tugiye gufata iminsi tuza turabibibutsa, twongera twipanga kugira ngo bizogende neza. Aho rero aho ndazi ko ruriko ruraca imikuba, aho muriko murambarira ati mutama geza aho rero tujye mu bindi. Nukuri jeje ndari kubabarira, nivyo birakwiye. Nongeye kurangiza ndabashimira, ndabakengurukira ukuntu mubaye aba mbere mu gutegura iki kirori, ingene mwabiteguye neza mu migwi itandukanye. Namwe bibondo, mubandanye gutyo, mukure muzi akarangamutima k'uyu mugambwe. Abavyeyi bazoza barababwira iyo wavuye n'ingene vyagenze, kugira ngo muzokure muzi neza, mwinjire muco muzi, muzoronka inyigisho. Aba bahetsi niko kazi kabo, bazokorana n'abamobilisatere politike. Turagomba ko mukura muzi ingene ibintu vyagenze, kuko uko biri siko vyamye. Hanyuma rero ejo tuzobone igihugu cateye imbere, tuzobone amagorofa yaduze, tuzobone amabarabara ya kaburimbi yabaye menshi, tubone igihugu cose ari umwakaka, kandi nta nkeka Imana izobidushoboza. Ndangije rero nongera kubifuriza amagara meza n'amahoro. Imana iduhezagire, tugire CNDD-FDD. CNDD-FDD ramba! Ramba! CNDD-FDD ganza! Ganza! CNDD-FDD rongora igihugu! Rongora igihugu! Abagomba ko CNDD-FDD ari igumirongo y'igihugu, mukoma amashi menshi cyane gose. Abagumyabanga muri komine ya Itaba bakaba baratanze amakarata ku miryango 100 ifise amikoro make ngo ize yivuze bitabagoye, bongera baha ibikoresho n'impuzu z'ishure abanyeshure bo mu miryango y'amikoro make. Abo bose bakaba batowe hatisunzwe imigambwe, amadini canke ibindi, ariko nk'uko vyashikirijwe n'uburongozi bw'umugambwe muri komine, bikaba vyakozwe hisunzwe amikoro make yabo ngo nabo babone ko bashigikiwe. Abahurikiye muri Femme Intwari mu ntara ya Gitega nabo bakaba baragarukiye ku miryango y'abahoze ku rugamba babuze ababo mu kubarosa imfashanyo igizwe n'ibifungurwa. Ivyo birori vyo kwigina umwaka mushasha w'abagumyabanga muri komine Itaba vyatewe iteka n'umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Gitega Buramatari, hamwe n'abandi bubahwa bavuka muri iyo komine, hamwe ndetse n'abakunzi ba komine Itaba. Biraheza birangirira ku mugigwa wo gusangirira hamwe nk'abagumyabanga.